Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa habar bubuhan kula-kula Habar Banua sabarataan? Batamuan pulang wan ulun Ziza wan partner ulun. Wan ulun Rizky nang pasti mengawani bubuhan pian seberataan di Habar Banua, program berita berbahasa Banjar TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar, himung banar kami di Ahad kamarian ngini handak mahabarakan gasan bubuhan pian sabarataan habar ter-up to date mengenai Banua Kalimantan Selatan di samingguan semalam. Nah, nang mana program ini Aziza bekerja sama lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan. Bahasa Kalimantan Wiki jua. Wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Nah, terima kasih banyak bubuhan pian sudah mensupport kita di sini lah. Tentunya jua ada support jua dari bubuhan pian seberataan pamirsa nang ada di rumah selalu saban minggu menyaksiakan kita di Habar Banua. Iya, mahadangi kita tiap minggunya kila jua kita menghabarakan babahasa Banjar supaya kita sama-sama mencintai wan bangga jua wan bahasa Banjar. Nah, bujur banar bubuhan pian seberataan. Nah, pas banar Ziza di belakang kita nih ada gambar. Oh, inggih. Pasar Terapung. Pasar Terapung. Nah, Pasar Terapung pemirsa ai. Bila ulun ingat lawan Pasar Terapung nih. Kenapa, Ki? Ulun ingat jua lawan lagu Banjar Pasar Terapung judulnya. Bujur. Kayak apa lagunya, Ki? Nyanyiakan sebaik. Aku tabangun di dini hari. Nah, itulah. Itu sepilan lagunya dulu, lagu Banjar. Iya, kayaknya mun melihat fullnya, cari aja banyak sudah di YouTube-YouTube lah. Iya. Tapi kalau berbicara lagu Banjar, inggih, berbicara lagu Banjar. Kayak apa perkembangannya di banua kita wayah ini, Ki? Nah, kalau perkembangan lagu Banjar di wayah kita ngini lah, di banua kita ngini, wayah ini maksudnya, kalau dulu kan lagu-lagu Banjar itu banyak kartapi dikenal urang. Apalagi masyarakat nang usianya itu masih terbilang masih umuran hanyar kita nih, umuran anum-anum. Bubuhan anum, bahasa wayah tuh Gen Z lah. Nah, tapi kalau Azizah sendiri pang kenal lah lawan lagu Banjar? Iya, nang nyata ulun termasuk kalau lahir di lingkungan keluarga seniman, jadi ulun sangat-sangat mencintai wan tahu lawan banyak lagu Banjar. Nah, bujur. Lagu Banjar apa nih nang Azizah tahu pertama kali? Nah, nang tahu pertama kali, Pambatangan. Pambatangan. Ampat si Ampat Lima. Habis itu? Habis itu jua ada Pasar Terapung ini jua termasuk disukai, tapi wayah ini sudah seiring berkembangnya zaman, lagu Banjar ini semakin memodern, mengikuti pasar jua. Iya, ibaratnya bisa dikolaborasiakan lawan musik nang lain. Bujur, nah. Salah satunya ada musik koplo. Nah, koplo Banjar, habis itu ada kayak ampunnya Tommy Kaganangan. Habis itu ada pop Banjar dari Jeb Banjar. Jeb Banjar jua. Mbah tu ada kayak apa lagi, Ki? Bujur, habis itu ada yang di-mix dengan musik EDM atau electronic dance music. Lengkap banar jua sudah kila. Jadi kadada alasan lagi kada menyukai lagu Banjar daerah kita kaitu. Nah, kawa jua mendunia ya kalau lagi. Jadi buhan pian seberataan tuh kalau misalkan buhan pian handak mengenal lagu Banjar, buhan pian bisa dangari yang versi terbaru lawan versi nang tadahulu. Jadi buhan pian tahu nang kayapa lagu Banjar nang tadahulu lawan lagu Banjar nang hanyar diolah oleh anak-anak muda kreatif di Banjarmasin. Bujur banar, apalagi umur-umuran kayak kita nih wajib banar mengenalakan wan mempromosiakan jua lagu Banjar, lagu daerah kita supaya kawa ke nasional bahkan internasional. Nah, sampat jua ada nang bawa sudah ke internasional. Nah, ada salah satu musisi Banjar yang memang sudah sempat membawa nasional dulu lah, membawa lagu Banjar di tingkat nasional dan juara jua kemarin. Alhamdulillah, kita doakan mudahan ke depannya semakin berkembang dan lestari jua lagu-lagu Banjar ini. Nah, mudah-mudahan jua lah pemirsa nang di rumah sambil minum kopi, lawan sambil menteh jua atau minum, bukan minum, makan wadai maksudnya. Makan wadai atau yang sambil mawarung kah menonton kita nih. Di warung-warung ada TV biasanya lagi. Karena kami mengawani buhan pian tarus setiap minggu jam 5 sore atau jam 5 kamarian di TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nah, habis ini kami handak mahabariakan gasan bubuhan pian berataan, jangan ke mana-mana. Intinya bubuhan pian jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan masih kalawan kami berdua, ada Azizah wan jua ulun Rizky. Bujur banar. Nah, mengawani buhan pian seberataan karena kita sudah berjanji handak mahabarakan habar nang terbaik, nang ter-up to date lah di banua kita tercinta di Kalimantan Selatan selawas semingguan semalam. Bujur. Nah, penasaran sudah apa gerang habar nang panambayan ini, Ki? Kita awali untuk habar nang panambayan, ujarnya ada penetapan pasangan tapilih Pilgub Kalimantan Selatan. Nah, Komisi Pemilihan Umum ujarnya pemirsa KPU Provinsi Kalimantan Selatan akhirnya menatapakan Muhyiddin wan Hasnuryadi Sulaiman jadi pasangan tapilih waktu Pilgub Kalsel 2024 dan penetapan diadaakan melalui rapat pleno terbuka wan jua dihadiri perwakilan tim pasangan nang tapilih haja. Nah. Kaya apa nih? Berarti sudah ditatap-akan lah. Bujur. Ini pasangan tapilih waktu Pilgub Kalsel 2024. Nang beliau jadi gubernur kita. Inggih, kita itihi habar salangkapnya ini gasan bubuhan pian sabarataan. Muhyiddin wan Hasnuryadi Sulaiman resmi ditatapakan jadi pasangan gubernur wan wakil gubernur tapilih waktu pilkada tahun 2024. Penetapan pasangan tapilih ngini malalui rapat pleno tabuka nang diadakan Komisi Pemilihan Umum Provinsi Kalimantan Selatan. Waktu penetapan ngini, KPU Kalsel maumumakan pasangan Muhyiddin wan Hasnur dapat dukungan suara sah nang banyaknya 1.629.456 suara. Pahadangan pasangan nomor urut 2, Raudatul Jannah wan Ahmad Rozani Hilmawan, dapat 348.118 suara haja. Ketua KPU Kalsel Andi Tenri Sompa manyampaiakan, imbah adanya penetapan ngini sekaligus jadi tanda tuntungnya tugas KPU Kalsel. Wayah pelantikan mahadang proses matan Sekretariat DPRD Kalsel lawan pemerintah dairah. Penetapan pasangan gubernur wan wakil gubernur Kalsel tapilih ngini kada dihadiri Muhyiddin atawa Hasnuryadi Sulaiman. Pahadangan perwakilan tim pemenangan mamadahakan, Muhyiddin wan Hasnuryadi bujur-bujur manjalanakan roda pemerintahan manurut visi misi wan mambawai sabarataan pihak gasan kesejahteraan warga banua. Rahat penetapan ngini jua diadaakan penyerahan penghargaan lawan beberapa pihak. Lain pada SKPD wan instansi vertikal, piagam apresiasi dibariakan KPU Kalsel lawan insan pers mulai media cetak, elektronik, sampai online nang umpat maulah sukses sabarataan tahapan pilkada 2024. Nah, kula-kula sabarataan sudah kita itihi lah untuk yang namanya pencalonan tadi, penetapan maksudnya, penetapan pasangan tapilih Pilgub Kalimantan Selatan. Bapak Gubernur kita. Nah, berarti sudah hanyar lah gubernur kita lah. Bujur, iya. Mudahan program-program sidin jua terrealisasi di masa jabatan sidin. Nah, dan jua Haji Jahai ujarnya rahat penetapan ngini jua diadakan penyerahan penghargaan lawan beberapa pihak. Lain pada SKPD wan instansi vertikal, yang mana ujarnya piagam apresiasi dibariakan KPU Kalimantan Selatan lawan insan pers, mulai media cetak, elektronik, sampai online nang umpat meolah sukses seberataan tahapan pilkada 2024. Nah, berarti berjalan lancar jua acara penetapannya, Kila. Mudahan jua ke depannya kita semakin banyak untuk kemajuan banua Kalimantan Selatan. Nah, iki kita beralih kah ke habar nang selanjutnya lah, gasan bubuhan pian sabarataan. Ini ada habarnya mengenai Kalimantan Selatan itu zero kasus PMK. Nah, apa kira itu PMK lah? PMK. Jadi Kalimantan Selatan ini masih zero kasus penyakit muntung wan kuku atau biasa disebut PMK. Nggih. Pada binatang nang bakuku balah atawa ganap. Nah, Balai Karantina Hewan, Ikan dan Tumbuhan Kalimantan Selatan ini menjamin sabarataan binatang nang masuk ke Kalimantan Selatan itu sudah melalui beberapa pemeriksaan wan dipastiakan aman kawa dikonsumsi, Kiai. Oh, berarti sudah diperiksa lah. Insya Allah sudah aman dan kawa dikonsumsi bubuhan pian sabarataan. Nah, mudahan kadada jua, selalu zero kasusnya, selalu nol kasusnya di Kalimantan Selatan. Oke, Pak, ini kita umpati habarnya, gasan pian. Panyakit muntung wan kuku atau PMK pada binatang nang bakuku balah atawa ganap nang kaya sapi mulai manjangkit di beberapa daerah di Indonesia. Malihat kajadian ngitu, wayahini Kalimantan Selatan masih maingkut galar zero kasus panyakit muntung wan kuku, marga Balai Karantina Hewan, Ikan dan Tumbuhan Kalimantan Selatan sudah maadaakan beberapa pamariksaan gasan langkah pencegahan badahulu. Waktu kapal nang maangkut binatang datang di Pelabuhan Trisakti Banjarmasin, Balai Karantina Hewan, Ikan dan Tumbuhan Kalimantan Selatan langsung maadaakan disinfeksi kandaraan nang maangkut binatang itu. Pamariksaan dokumen kelengkapan karantina asal jua mamariksa kaadaan fisik binatang, supaya tahu apakah binatang nang masuk ka Kalimantan Selatan ada tanda tajangkit PMK. Jika positif, binatang nang tajangkit PMK pacang diadaakan uji sampel wan pamusnahan. Ketua Tim Kerja Karantina Binatang Kalimantan Selatan, Isrokal, menjamin seberataan binatang bakuku balah atawa ganap nang masuk ke Kalimantan Selatan aman wan layak dikonsumsi masyarakat. Masyarakat dipadahi supaya lakas malapor ka BKHIT Kalimantan Selatan apabila ada arus lalu lintas binatang melalui jalur darat atawa banyu, supaya menjamin kualitas binatang atawa produk hewani nang masuk ke Kalimantan Selatan tajamin kualitasnya. Gasan bubuhan peternak dipadahi, sakira tarus manjaga kasehatan binatang jua kabarasihan kandang, sakira kada takana virus nang manularakan PMK. Nah, kula-kula sudah kita umpati tadi habarnya mengenai zero kasus PMK di Kalimantan Selatan. Yang mana ini jua masyarakat tuh selalu dihimbau wan dipadahi supaya lakas melapor ke BKHIT Kalimantan Selatan apabila ada arus lalu lintas binatang melalui jalur darat atawa banyu supaya menjamin kualitas binatang tersebut jua supaya aman dikonsumsi bubuhan pian sabarataan. Wan jua peternak ni jua dipadahi supaya selalu menjaga kesehatan binatang jua kebersihan kandangnya sakira kadada takena virus-virus nang manularakan PMK ini, Ki ai. Nah, bujur banar, berarti tadi sudah diperiksa lah bujur-bujur lah. Insya Allah aman, aman lah insya Allah. Inggih, aman, tantram, takendali lah bubuhan pian, nyata parut kanyang makan iwak-iwak nang ada di Kalimantan Selatan lah. Nah, tadi tentang zero tadi lah, kita beralih pulang, pemirsa, ada pengawasan kapal diperketat ujarnya. Pengawasan aktivitas di pelabuhan sampai lalu lintas kapal laut di daerah Kalimantan Selatan diperketat KSOP kelas 1 Banjarmasin, pemirsa ai. Sanksi nang kana kada alang-alang, pabila tabukti ujarnya melanggar kada dapat teguran haja, tagal bisa takana pembekuan izin usaha. Jadi banyak, kada hanya teguran aja, tapi jua bisa takana pembekuan izin bausaha. Iya, berarti harus sama-sama jadi perhatian jua ini, Ki lah. Tapi kita habarakan gin dulu gasan bubuhan pian sabarataan. Babarapa layar monitor ngini disiapakan khusus gasan malihati sabarataan aktivitas di Pelabuhan Trisakti sampai kapal laut nang bagarak di daerah Kalimantan Selatan. Kada kamera pengawas haja, patugas jua kada ngalih mahawasi sabarataan lalu lintas kapal laut malalui aplikasi nang manampaiakan data sabujurnya atawa real time salawas 24 jam. Dipasangnya sarana hanyar ngini gasan maulah ketat kontrol lalu lintas pelayaran di Kalimantan Selatan nang salawas ngini masih dianggap longgar. Satiap operator kapal jua kada bulih mamatii radio komunikasi rahat balayar di daerah Kalimantan Selatan amun kada handak pelayaran kapal lautnya dibatasi. Apalagi amun ada palanggaran nang lainnya, perusahaan kada dapat teguran haja, tagal jua izin usahanya bisa dibekuakan. Malalui monitor nang ada, petugas jua kawa malihati kaadaan cuaca, banyu pasang, sampai kecepatan angin. Jadi apabila ada perubahan cuaca wan hidrometeorologi, kawa lakas diumumakan sakira sabarataan pelayaran bamandak dahulu rahat kaadaan cuaca buruk. Nah, pamirsa, diperkatat banar ujarnya, Azizah lah, lawan jua kada kamera pengawas haja, ujarnya petugas jua kada ngalih mahawasi seberataan lalu lintas kapal laut malalui aplikasi nang manampaiakan data sabujurannya atawa real time selawas 24 jam. Berarti memang dikenakan sanksi gasan nang melanggar tuh, Ki lah, karena sudah ada jam-jam nang ditentuakan. Apalagi kan ini lagi rahatan musim hujan kaya itu, nah, jadi menghindari hal-hal yang tidak diinginkan dalam keadaan kondisi cuaca lagi buruk, bubuhan pian belayar kaya itu lah. Nah, bujur. Lawan buhan pian jua diawasi 24 jam. Jadi pacangan ibaratnya handak basambunyi kada kawa jua lah, ibaratnya pacangan pasti tahu pengawas nang ada di sana. Iya, berarti sama-sama bahati-hati jua gasan kebaikan kita sabarataan. Nah, kula-kula, habis ini kita masih handak mahabarakan banyak lagi habarnya gasan bubuhan pian. Tapi bubuhan pian jangan kemana-mana, tetap mengawani kami di Habar Banua Ahad kamarian ini. Bubuhan pian jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula sabarataan pamirsa nang ada di rumah, masih kalawan kami badua, ada Azizah wan jua ulun Rizky. Bujur banar. Tadi sudah sadikit lah atau satangah habar nang kita sampaiakan, kita balanjut pulang, Azizah. Kita balanjut pulang ke habar nang selanjutnya, ini masih rami jua di banua kita, di kota Banjarmasin lah. Bujur. Nang mana ini berita duka datang dari kota Banjarmasin, laka baruntut marga rem tronton blong. Nah, ini dikira remnya nang blong, sabuting truk tronton jadi sabab kacelakaan baruntut di Jalan S Parman, Kota Banjarmasin, akhir pakan tadi bubuhannya ai. Kadada korban jiwa, tagal kajadian ngini maulah macet sampai parak 2 jam lawasnya, wan jua beberapa urang nang mamakai kendaraan harus dibawa ke rumah sakit marga luka-luka di awaknya. Nah, dan ulun takajut banar, Jijah, semalam tuh karena ulun matan barabah di rumah lah, habis itu HP ulun ini babunyi kelentengan. Sakalinya masuk video di beberapa grup. Bujur, apalagi hancap tersebar beritanya jua lah. Lawan ulun melihat di Instagram tuh ada CCTV yang apa namanya, yang melihat kejadian tersebut bahwasanya Bujur, yang merekam trontonnya tuh laju banar. Inggih, karena Karena menuruni jembatan kembar di Kayu Tangi yang di S Parman itulah, tiba-tiba remnya blong lalu menabrak motor-motor yang ada di depannya. Dan untungnya kada ada korban jiwa, cuman luka-luka. Alhamdulillah kada ada nang meninggal. Bujur. Dan kerugian besar tuh terjadi di beberapa motor atau Bujur banar. Nah, kita habarakan dulu habarnya mengenai laka beruntun di S Parman, Kota Banjarmasin, gasan pian. Kecelakaan beruntut tronton nang meranjah beberapa kendaraan ada di Jalan S Parman, Kota Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Insiden ngini dimulai matan sabuting truk tronton nang dikira remnya blong, datang matan arah Brigjen Hasan Basri rahat ada di atas Jumbatan Kembar Kayu Tangi. Tronton nang kada kawa bamandak langsung balaju manuruni jumbatan, imbahnya kecelakaan nang baruntut kada kawa diliung lagi. Kada meranjah tronton haja, ada tiga mutur wan dua sepida mutur rusak banar rahat musibah ngini. Ujar saksi mata, tronton nang dikira remnya blong, kada kawa bamandak lagi lalu meranjah beberapa kendaraan nang rahat kejadian dasar takana macet. Kada ada korban jiwa rahat musibah ngini, tagal beberapa urang nang luka rahat bakandaraan dibawa ka rumah sakit. Banyaknya warga di daerah kejadian sawat maulah lambat proses evakuasi kendaraan nang takana kecelakaan sampai mahabisakan waktu parak 2 jam. Satlantas Polresta Banjarmasin mamadahakan, tangguhan sementara kecelakaan marga rem trontonnya lagi blong. Wayahini supir nang membawa tronton jua sudah diamanakan gasan pamariksaan. Nah, kula-kula, itulah tadi habarnya mengenai laka baruntut di S Parman, Kota Banjarmasin. Dan ini harus menjadi perhatian kita sabarataan, kila harus berhati-hati. Bubuhan pian nang beisi roda dua kah, roda empat kah, roda berapa kah? Bujur. Amun sabalum batulakan dicek dulu kondisinya. Remnya nang kaya apa, Inggih, remnya sudah bagus kah, gasnya kaya apa ki. Bujur, bujur. Lawan jua, kada itu jua diperhatiakan, Azizah ai. Saat berkendara, ibaratnya buhan pian di jalanan tuh jangan jua belaju-laju. Bujur. Kadada nang disasai jua kila. Bujur. Jadi selamat sabarataan, kada membahayakan diri sendiri wan urang di sekitar kita jua. Wan jua tentunya sabalum berkendara babacaan dahulu. Jadi kita dilindungi di mana pun berada. Bismillah dulu lah. Inggih, bujur banar. Dan mudahan kadada lagi kejadian-kejadian laka seperti ini di banua kita. Mudahan kita selalu dilindungi dan dijaga di mana pun berada jua gasan kita barataan. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, pemirsa, pulang kita beralih pulang ke habar nang selanjutnya, ujarnya pengawasan odol dimaksimalakan. Pemirsa, permasalahan angkutan truk over dimension overloading, ujarnya atau disingkat dengan odol, menjadi perhatian khusus Komisi 3 Dewan Perwakilan Rakyat Daerah atau DPRD Provinsi Kalimantan Selatan menggali informasi labih dalam mengenai hal tersebut, ujarnya. Komisi 3 DPRD Provinsi Kalimantan Selatan yang membidangi pembangunan wan infrastruktur mengunjungi unit pelaksana penimbangan kendaraan bermotor Anjir Sarapat, Kapuas di Kalimantan Tengah. Nah, ujarnya ini pengawasan, ada pengawasan untuk truk nang memang over dimension. Ya, yang over ujarnya. Overloading kaya itulah, over muatan kaya itulah. Bujur. Jadi pengawasannya dimaksimalakan. Dimaksimalkan. Nah, kita itihi dulu habarnya. Ulun jua sudah penasaran lawan habarnya lah. Ini gasan pian. Gasan pian. Rumbungan Komisi 3 DPRD Provinsi Kalimantan Selatan nang didampingi Wakil Katua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, Haji M. Alpia Rahman mangaku mandapatakan banyak hal hanyar dalam pangawasan angkutan truk nang odol. Banyak pambalajaran gasan Kalimantan Selatan mangatahui bagaimana panindakan truk odol ngini. Banyak informasi nang didapatakan tarkait tiknis atawa kabijakan. Alpia manambaakan dirinya tartarik dengan disadiaakannya gudang gasan angkutan odol. Manurutnya, ngini adalah solusi nang bagus sahingga truk kawa maninggalakan sabagian barang angkutannya wan dudi babulik pulang supaya kada terjadi odol. Samantara ngitu, Korsatpel JT Anjir Sarapat, S. Suko Sungkowo, manyambut baik kunjungan Komisi 3 DPRD Provinsi Kalimantan Selatan. Sidin maapresiasi wan maucapakan tarima kasih atas kasadiaan bubuhan wakil. Nah, pemirsa nang di rumah, sudah dimaksimalakan, ujarnya Jahai, lawan jua banyak pembelajaran gasan Kalimantan Selatan mengetahui bagaimana penindakan untuk truk odol ngini. Jadi banyak informasi nang didapatakan pemirsa ai terkait teknis atawa kebijakan-kebijakan nang harus dilakuakan gasan adanya pengawasan odol yang dimaksimalakan ngini. Berarti memang gasan keselamatan bubuhannya jua, jadi dimaksimalakan supaya kada ada overload tadi. Bujur. Kila. Sama jua kayak kendaraan nih, kendaraan roda dua misalnya. misalkan lah, kalau misalkan pian kelebihan membawa urang. Iya, dinaikinya jadi tiga baempat. Kada nyaman jua kelihatannya. Kada nyaman jua dilihat. Supaya menghindari hal-hal yang kada diinginkan jua, Kila. Bujur, kenapa nih jar baempat-empat kendaraan? Nah, biasanya rancak melihat tuh yang apa, truk-truk membawa barang sampai melebihi, ya, bujur, melebihi batas yang anu itu, truknya batas truknya itu. Nah, jadi ini yang menjadi perhatian jua, Kila, pengawasannya dimaksimalakan. Ya. Nah, kula-kula Habar Banua sabarataan, kita berlanjut lagi ke program Makan Sehat Bagizi, nang mana 71.803 pelajar di Tanah Bumbu ini pacang dapat. Oh, sudah ke Tanah Bumbu lah. Inggih, ke Tanah Bumbu jua sudah. Jadi habarnya program Makan Sehat Bagizi ini resmi diluncurakan gasan siswa-siswi di Kabupaten Tanah Bumbu. Nah, yang banar lah dapat program makanan bergizi inilah. Sabuting nang pacang diadakan yaitu di Sekolah Bangun Banua Kecamatan Simpang Empat nang termasuk di dalamnya ini peserta didik matan TK, SD, SMP, wan jua SMK. Sudah lengkap. Jadi satu sekolah tuh ada berataan, Bujur, anunya lah, tingkatannya lah. Nah, jadinya bubuhannya ini kayak dapat program makan bergizi ini. Kita itihi gin dulu lah habarnya gasan pian. Dihadiri Asisten 3 Setkab Tanah Bumbu Narni, Kepala Dinas Pendidikan Tanah Bumbu Amiluddin, perwakilan matan Dinas Kesehatan, Kepala Balai POM Tanah Bumbu, jua Pasiter Kodim 1022 Tanah Bumbu. Kepala Dinas Pendidikan Amiluddin menjelasakan banyaknya siswa TK, SD, wan SMP di Tanah Bumbu sampai 71.803 orang. Sakira kawa mencukupi acara ngini diparluakan 24 dapur. Padahal wayah ini hanyar ada dua dapur, yaitu di Amandit wan Kompi nang langsung diurusi oleh Kodim 1022. Satiap dapur kawanya manyadiakan maksimal 3.000 sampai 3.500 porsi haja saharinya. Inya manambahakan, peluncuran ngini nang kedua di Kalimantan Selatan imbah sabalumnya diadaakan di Banjarmasin. Lain pada nitu, rahat peluncuran nang pamulaan ngini, program Makan Sehat Bergizi resmi dikawal personil Kodim 1022 Tanah Bumbu. Ada 1.983 siswa wan siswi nang umpat di tiga titik lokasi, yaitu di Sekolah Bangun Banua, Sekolah Nurul Hidayah, wan SDN Kampung Baru 3 Kecamatan Simpang Ampat. Pasiter Kodim 1022 Tanah Bumbu Kapten Infanteri Wahyono mamadahakan, makan bagizi gratis nang dibagiakan di wilayah ngini hanyar ada sabuting satuan pelayanan pemenuhan gizi nang sudah dapat skep matan Badan Gizi Nasional alias BGN. Diadakannya program ngini jua mambawai yayasan nang sudah bagawi basamaan lawan Badan Gizi Nasional atawa BGN. Jaka jalannya pas lawan rencana, MBG diharapakan kawa mendangani maatasi macam-macam masalah gizi wan kesehatan di Indonesia. Di Tanah Bumbu program ngini diintegrasikan lawan inisiatif lokal nang membawai Kodim 1022 wan yayasan nang takait. Ma, rami banar gila. Rami banar. Berarti kakanakan sekolahnya dasar sudah dapat program makan bergizi ini. Lawan ibaratnya katuju banar ja hai. Inggih, apalagi ini tuh sudah bekerja sama program ini jua membawa yayasan nang sudah bagawi basamaan lawan Badan Gizi Nasional atawa BGN. Jadi memang sudah bujur-bujur bergizi makanannya wan jua cocok lah gasan umur-umuran kita nih supaya kada takena nang ngarannya stunting, belajarnya lebih lancar lagi, fresh lagi, sudah dapat makanan-makanan itulah. Apalagi semalam tuh ada habarnya jua, Ki ai. Jadi di Kalimantan Selatan program bagizinya tuh kakanakannya tuh minta kecap. Nah, itu. Ulun ada melihat jua di Instagram. Iya. Jadi kakanakannya tuh minta kicap, tahu ja kalo urang Banjar nih yang makan nasi kada bekicap tuh rasa kurang. Rasa kurang banar. Rasa hambar atau hanta ujarnya. Iya, kita nih sudah pokoknya kecap yang kita sudah dua sejoli itu kada kawa terpisahkan kaya itu lah. Nah, mudahan jua program ini terus terlaksana dan jua di kota kabupaten lainnya di Kalimantan Selatan. Dipercepat jua lah, mudah-mudahan di seluruh Kalimantan Selatan program makan bergizi gratis ini, apa namanya, seluruhnya takana lah. Bujur banar. Merata ibaratnya. Merata lah. Bujur. Nah, ini berlanjut pulang, Azizah ai, terkait lawan pengantaran makanan. Nah, waktu pengantaran makanan bergizi gratis itu jadi permasalahan jua ujarnya. Makanya ujarnya Dandim 1007 Banjarmasin, Kolonel Infanteri Sigit Purwoko memastiakan cagaran maevaluasi. Nah, maevaluasi pelaksanaan program makan bergizi gratis ngini, pemirsa ai, meski hanya berjalan beberapa hari, ada beberapa catatan nang rahat menjadi perhatian khususnya terkait waktu pengantaran makanan. Nah, berarti ada nang terlambat ujarnya. Jadi dievaluasi dulu. Dievaluasi kila, berarti ada hal-hal yang supaya ke depannya tuh lebih baik lagi mengenai program makanan bergizi ini. Iya, sekira sampainya tepat waktu dan siswanya jua kada menghadangi lah, kada memberontak. Apalagi di jam istirahat jua kila, biasanya jam istirahat sekolah tuh kan 20 menit, 30 menit kaya itulah. Jadi supaya sama-sama semuanya nyaman, kawa belanja dulu. Dan supaya kada terpotong waktu istirahatnya. Nah, bujur banar. Kita itihi dulu pemirsa lah, gasan buhan pian seberataan ini habarnya. Pelaksanaan program makan bergizi gratis nang sudah berjalan di awal minggu ngini mendapat pengawasan intens matan beberapa pihak, kada terkecuali Kodim 1007 Banjarmasin. Sesuai monitoring ke beberapa sakulah percontohan, Dandim 1007 Banjarmasin, Kolonel Infanteri Sigit Purwoko memastiakan program MBG berjalan sesuai rancana. Baik standar kebersihan sampai sajian manu sudah sesuai haja wan kualitas gizi saimbang nang ditantuakan. Marga program MBG hanyar berjalan, Dandim kada manampik ada beberapa catatan nang parlu dievaluasi supaya pelaksanaan di lapangan kawa optimal. Evaluasi cagaran dijalanakan salah satunya pada proses pandistribusian matan dapur ka sakulah-sakulah, supaya kawa datang di awal sahingga makanan kawa dipastiakan sampai ka sakulah sabalum jam kakanakan istirahat. Kodim 1007 Banjarmasin jua mawanti-wanti panyadia katering kawa mengkonfirmasiakan apabila manarima tawaran terkait program makan bargizi gratis. Sabab program makan bargizi gratis ngini taindikasi manjadi calah nang dimanfaatakan bubuhan uknum wan sudah ada kurban nang takana panipuan. Nah, pamirsa, kula-kula habar banua lah, ujarnya untuk evaluasi ini cagaran dijalanakan di salah satunya pada proses pendistribusian tadi untuk ketepatan waktu sebelum jam istirahat sekolah. Nah, jadi sebelum kakanakan istirahat, diusahakan sudah sampai. Sudah anu, sudah tersusun gitu, tinggal ambil aja. Bujur banar. Iya, jar pian tadi, Ki, supaya kada memotong jam istirahat bubuhannya jua. Nah, bujur banar. Lawan jua di evaluasi ini ujarnya Kodim 1007 Banjarmasin jua mewanti-wanti pamirsa ai untuk penyedia catering supaya kawa mengonfirmasikan apabila ada hal-hal yang terjadi kayak penipuan. Ujarnya ada yang memesan misalkan 10.000 kotak nasi, tapi sekalinya kada dibayar. Oh, jadi dan orang yang memesan tuh hilang. Inggih, jadi itu sudah dibayar kah, apa DP-nya sudah dibayar kah, makanannya kada diulahakan kayak itulah. Nah, bujur. Jadi ada oknum-oknum yang memang memanfaatkan program-program kayak gini. Bujur. Lawan aja ibaratnya nih, ulun sudah memesan lawan pian 100 kotak misalkan. Sudah diolahkan Azizah, tapi ulun nang kada bayar, ulun nang hilang. Nah, ada jua nang kayak Ada jua nang kayak itu. Jadi bahati-hati banar buhan pian seberataan karena ini bisa aja dimanfaatakan bubuhan oknum wan sudah ada kurban nang takana panipuan. Berarti memang sudah ada korbannya, Kila. Mudah-mudahan kada ada lagi korban-korban yang lain. Mudahan kita berataan nyaman aja menggawi program makanan gizi bergratis ini. Dan lancar lah, merata di seluruh Kalimantan Selatan. Nah, pemirsa, masih banyak lagi habar nang kami sampaiakan gasan buhan pian seberataan samingguan semalam. Tapi kita betahan dulu lah. Buhan pian seberataan tetap di TV pian, di TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Jangan supan babahasa Banjar. Kula-kula habar banua sabarataan, masih wan ulun Ziza wan jua Iki di Habar Banua, program kesayangan bubuhan pian karena mahabarakannya babahasa Banjar. Bujur. Pas banar di banua kita Kalimantan Selatan. Iya kalo, Ki? Nah, kami handak malanjutakan jua habarnya nang lagi terjadi di banua Kalimantan Selatan, apalagi ini lagi rami banar. Sampai saat ini masih banar hari-hari kita hujan di banua kita, Kila. Badai, banjir, Bujur, musim hujan, debit air jua terus kena naik, kena turun, kena naik, kena turun kaitu, Kila. Nah, ini habarnya di Kota Banjarbaru Pelaihari, ini hujan labat lawan angin daras maulah puhun di jalan jurusan Pelaihari, Kelurahan Landasan Ulin Selatan, Kota Banjarbaru itu rabah, Ki ai. Nah, patugas mengingatakan warga sakira bahati-hati rahat keluar rumah pas hari hujan. Karena seperti yang kita tahu, wahini tuh hujannya tuh kada nang kaya bahari tuh nah. Hujan nang rata aja wahini tuh lawan guntur-gunturnya. Iya, lawan guntur-gunturnya. Apalagi misalkan buhan pian handak begawi nih lah. Bujur. Ya, kan, apa namanya, memasang jas hujan. Nah, kalau misalkan ada payung, gin, kalau anginnya, apa, anginnya deras banget, takirap Takirap, bujur. Nah, jadi di jalanan jua jangan belaju-laju, gin, misalnya hari hujan, apalagi jalannya licin ya kalo, Ki. Jadi keselamatan gasan buhan pian berataan. Mudah-mudahan buhan pian seberataan selamatan. Dan kita habarakan dulu lah, ini puhun rabah, warga diminta bahati-hati. Hujan labat lawan angin daras nang ada di Kota Banjarbaru maulah pohon rabah di jalan jurusan Pelaihari, Kelurahan Landasan Ulin Selatan. Puhun nang rabah bahantangan di jalan raya. Patugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Banjarbaru langsung mambarasihi dahan wan ranting pohon sakira kada mahaur lancarnya arus lalu lintas jalan. Kasi Kedaruratan BPBD Banjarbaru, Misran, mamadahakan, pohon nang rabah ngini ada di jalan jurusan Pelaihari, Faktor cuaca nang meolah rabahnya pohon ngini, lain pada nitu inya maminta warga sakira labih bahati-hati rahat kaluar pada rumah, apalagi bulan Januari ngini hitungannya pacang rancak hujan labat di Kota Banjarbaru. Kada ada korban atawa karugian gara-gara puhun nang rabah ngini, imbah babarasih petugas BPBD Banjarbaru bapatroli ka babarapa lokasi di Kota Banjarbaru. Nah, alhamdulillah di kejadian ini jua kadada korban atawa karugian gara-gara pohon nang rabah ini bubuhannya ai. Jadi memang dibarasihi pohon nang tumbang nang rubuh tadi itulah oleh petugas BPBD Banjarbaru bapatroli ke beberapa lokasi di Kota Banjarbaru jua. Apabila meitihi apakah ada jua pohon-pohon rubuh lainnya kaitu nah. Alhamdulillah jua kadada korban jiwa dan bahati-hati jua misalnya lagi hujan daras, bubuhan pian nang di bawah-bawah pohon gonol tuh nah. Nah, bujur. Ini biasanya amang-amang pang kalau handak maunjun. Inggih, bujur, apalagi maunjun, bataduh di bawah pohon. Nah, itu bahati-hati banar buhan pian seberataan lah, kada gasan pengendara aja. Tapi kalau buhan pian seberataan yang memang ketuju maunjun atau hobi maunjun, tapi hari hujan yang labat tuh begana di bawah pohon tuh kada disaranakan lah. Kada disaranakan jua, apalagi HP bahantangan di higa kaitu nah. Bisa takana misalnya lagi kana harinya kaitu lah. Takana ka HP nah. Bujur, tapi mudah-mudahan jangan sampai kaitu lah. Mudah-mudahan jangan sampai. Mudah-mudahan buhan pian selamat jua. Amin. Lawan ibaratnya nang handak balibur tahan dulu gin lah. Handak baliburan tahan dulu gin. Ke pantai-pantai kila, apalagi cuacanya lagi kayak ini kondisinya. Cuaca lagi kada baik. Nah. Kita mudahan cuaca musim hujan ini lakas berlalu dan kita kegiatan menjadi kembali normal dan kadada lagi masalah debit-debit air naik itu. Nah, kita balalu pulang. Ujarnya ada sakulah rusak, fasilitas sakulah Taman Kanak-kanak Normal Islam di Jalan Karang Paci, Banjarmasin, nasibnya sadih banar ujarnya pamirsa. Matan tiga kelas nang ada, sabuting kelasnya rusak banar wan sabuting kelas ngini plaponnya mulai tapacul. Keadaan rusaknya lokal belajar ini di sakulah ngini sudah lawas, apalagi sabuting kelas nang rusak banar ngini sudah kada kawa dipakai lagi. Jadi kada kawa dipakai lagi di Taman Kanak-kanak Normal Islam di Jalan Karang Paci, Kota Banjarmasin, kila. Menghambat proses pembelajaran di sana. Dan mudah-mudahan kawa diatasi. Kita itihi habarnya gasan pian seberataan. Ini habarnya. Keadaan rusaknya lokal belajar di sakulah ngini sudah lawas, apalagi sabuting kelas nang rusak banar ngini sudah kada kawa dipakai lagi. Keadaan bagian nang rusak nang kaya dindingnya sudah banganga hatapnya, parak runtuh wan lantainya sudah banyak balubang. Lain pada itu, keadaan kelas nang lain dalam samingguan ngini sudah mulai paculan plaponnya nang bisa babahaya lawan kakanakan nang lagi belajar. Sakulah ngini wayah ini dipakai 50 orang labih kakanakan. Malihat keadaan ngini, kuitan kakanakan baharap kelas nang sudah badiri matan tahun 2017 ngini dibaiki. Lain pada itu, Kasi Penmad Kemenag Kota Banjarmasin, Hajah Siti Mas Amah mamadahakan, bubuhan sakulah atawa yayasan nang ada di bawah Kemenag kawa bekonsultasi proposal di aplikasi nang disediaakan Kemenag, atawa kawa maminta rekomendasi matan Kemenag sakira memasukakan proposal ka bubuhan pemerintah kota atawa provinsi gasan mambaiki sakulah. Malihat keadaan sakulah ngini diharapakan bubuhan yayasan pengelola sakulah tatap basumangat rahat mambari pendidikan wan pangajaran sambil bausaha gasan mambaiki sakulah. Nah, pamirsa, ujarnya sakulah ngini wayah ini dipakai 50 orang labih kakanakan, dan melihat keadaan ngini, kuitan kakanakan baharap kelas nang sudah berdiri matan tahun 2017 ngini kawa dibaiki. Lawan melihat keadaan sekolah nang ini jua diharapakan bubuhan yayasan pengelola sekolah tetap basumangat rahat mambari pendidikan wan pengajaran sambil bausaha gasan mambaiki sekolah. Jadi kada, ibaratnya dengan adanya kejadian ini kada menutup kemungkinan buhan pian basadih banar lah, tapi tetap semangat untuk memberikan pendidikan dan pembelajaran. Sebagai orang tua di sekolah jua, apalagi ini kakanakan kila. Nah, mudahan jua ada solusi gasan ke depannya kayak apa, apakah dibaiki kah atau dengan pemerintah terkait kah, atau bahkan bekumpulan gasan membaiki sekolahan taman kanak-kanak itu. Dan mudah-mudahan lancar lah proses pembelajarannya. Ading-ading jua semangat belajarnya. Jangan sampai buhan pian menangis tarus lah. Nah, kayak Iki pang tuh waktu halus. Nah, pinanya ulun kayak itu jua. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, Ziza. Nah, habar nang selanjutnya ini mengenai warga Kasarangan wan TNI Polri basamaan mambarasihi sungai. Jadi ratik kayu nang panjangnya 15 meter itu manutup aliran sungai Barabai di Desa Kasarangan, Kabupaten Hulu Sungai Tangah. Sakira kada jadi masalah kila wan bubuhannya jua lah, masyarakat nang ada lawan TNI Polri basamaan mambarasihi sungai sampai kawa maangkut ratik nang total baratnya 1,5 ton. Wah, banyak jua lah ratiknya. Berarti membarasihi sungai, apalagi ini tasumbat kila gara-gara ada kayu nang panjang 15 18 meter tuh menutupi alirannya. Berarti bubuhannya sama-sama membarasihi sungai supaya lancar lah barataan. Begawi bersamaan lah. Inggih, kita itihi dulu habar nang sauting ini. Macam-macam ratik, khususnya ratik kayu, menutupi aliran Sungai Barabai di Desa Kasarangan, Kecamatan Labuan Amas Utara. Tumpukan ratik nang menutupi sungai sampai 15 mitir ngini bisa marusak rumah warga wan jadi sabab banjir. Sakira kada jadi masalah, masyarakat nang ada lawan TNI Polri mambarasihi sungai sampai kawa maangkat macam-macam ratik nang barat totalnya 1,5 ton. Pambakal Desa Kasarangan Hasan Yansyah mamadahakan, mambarasihi sungai kawa tuntung digawi, inya jua batarima kasih lawan masyarakat jua bubuhan TNI Polri nang bujur-bujur manulungi kegiatan babarasih sungai. Lain pada nitu, Danramil Labuan Amas Utara, Kapten Infanteri Rudi Hartono mamadahakan, mambarasihi sungai basamaan ngini mambawai 50 ikung urang nang kaya unsur TNI Polri wan masyarakat nang ada di daerah situ. Rudi Hartono baharap sungai nang dibarasihi ngini kawa dibulikakan fungsinya wan supaya kada banjir. Lain pada nitu, acara babarasih sungai ngini jua sekaligus gasan maangkat pohon nang rabah di daerah Sungai Kasarangan. Itulah habarnya mengenai bubuhannya nang gawi sabumi lah, mun bahasa Banjarnya tuh, Kila. Gawi basamaan jua. Gawi basamaan, kayuh baimbai gasan mambarasihi sungai. Jadi supaya kada terjadi misalnya kayak misalnya tasumbat tuh nah, maulah banjir. Bujur. Nah, jadi fungsinya ini kawa dibulikakan supaya kada banjir wan jua arus alirannya jadi lancar sungainya. Karena kalau aparat tertentu aja nang membaiki atau membarasihi tanpa dukungan dari masyarakat jua kada kawa. Nah, jadi dari diri kita sendiri mulai jangan buang sampah sambarangan, wan jua jaga kebersihan lingkungan kita. Bujur, kalau perlu kalau beilanja nih buhan pian ada menghadiri event-event tertentu atau konser musik, konser apa ibaratnya kayak acara-acara tradisi, acara-acara budaya, seni wan budaya tadi lah, buhan pian minum es. Kalau perlu tuh simpan aja dulu di kantong. Karena mun sudah tetamu, mun sudah bak tetamu sampahnya bak sampah, hanyar dibuang. Inggih, jangan ditimbai ke sungai. Jangan ditimbai ke sungai. Nah, karena kasihan sungai kita rigat. Jadi kita sesuai dengan slogan kita, barasih wan nyaman. Barasih wan nyaman. Karena sungai itu penghidupan kita jua. Bujur, sumber kehidupan kita jua dan jangan sampai kita rigati lah. Ayo ja buhan pian seberataan, masih banyak lagi kami berdua handak mahabarakan habar-habar nang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Tatap lawan kami berdua lah di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kenapa aja? Acil, makasih banar sudah masih mengawani kami. Nah, lawan bubuhan pian jua sabarataan nang masih satia mulai awal tadi kita mahabarakan di Habar Banua tentunya. Bujur. Nah, kita baalih pulang ke habar nang selanjutnya lah. Ujarnya ribuan peserta umpat medical check up gasan prasyarat kelulusan seleksi P3K gelombang pertama, Azizah. Tercatat sampai hari ke-9 layanan MCO ini, Rumah Sakit Sambang Lihum sudah melayani 1.613 peserta tenaga P3K nang lulus seleksi gelombang pertama. Jadi ujarnya banyak banar. Berarti ini tuh gasan melengkapi persyaratan aja lagi, Kila, nang sudah lulus di P3K ini, medical check up, gasan mencek kesehatannya sebagai syarat jua. Kita umpati dulu lah habarnya lah. Ini gasan pian. Ratusan peserta ngini bujur-bujur maumpati arahan wan manjawab pertanyaan waktu tes psikotes nang diadaakan di Aula Trias Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum. Kada tes psikologi haja, di wadah nang sama jua diadaakan tes kesehatan wan narkoba. Dijalasakan PLT Wakil Direktur Penunjang dan Non Medik Hukum dan Litbang RSJ Sambang Lihum, Rahmadi, kada gasan Rumah Sakit Pelayanan Jiwa dan Rehabilitasi Nabza haja. Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum jua malayani rehab medik, nang kaya layanan medical check up sauting ini. Tacatat matan dibuka layanan MCU di 3 Januari sampai hari ke-9 layanan, tacatat 1.613 urang peserta sudah umpat tes MCU di RSJ Sambang Lihum. Kada melayani medical check up tenaga P3K nang lulus seleksi gelombang pertama haja. Tagal jua kawa gasan evaluasi kesehatan tenaga kontrak lain pada Provinsi Kalimantan Selatan. Pelayanan medical check up RSJ Sambang Lihum jua melayani peserta matan luar Kalimantan Selatan, nang kaya Kalimantan Tengah wan Timur. Gasan layanan sahari bapariksa sahari tuntung, nang kuota pesertanya 200 sahari. RSJ Sampang Lihum manurunakan 25 tanaga dokter, nakes, laboratorium wan administrasi. RSJ Sampang Lihum pacang tarus mambuka layanan MCU sampai 31 Januari di hadap. Nah, pemirsa, gasan layanan baperiksa nang sehari tuntung ini, kuotanya dibatasi menjadi 200 sehari. 200 sehari. 200 sehari. Berarti dasar banyak banget. Tadi pesertanya ada berapa, Ki? Banyak, ribuan, Ki, lah. Ratusan ribuan, ratusan pokoknya ribuan. Ribuan. Ya Allah, banyak banget. Lumayan banyak, mudah-mudahan buhan pian seberataan lah tercapai untuk menjadi pegawai negeri atau P3K Wan tadi. Jua nang sudah terpilih, selamat gasan buhan pian. Mudahan kawa melanjutakan lawan jua menggawian yang aman wan gasan buhan pian berataan jua. Bebujur-bujur begawinya ibaratnya lah. Inggih. Nah, kita balik pulang lah bubuhannya ke habar nang selanjutnya. Ini mengenai paripurna tetap akan lima tim saliksi KPID. Nah, kita lah KPID, Ki. Jadi rapat paripurna DPRD Kalimantan Selatan ini menetap akan lima ngaran nang jadi tim saliksi anggota Komisi Penyiaran Indonesia Daerah Kalimantan Selatan periode 2025 sampai 2028. Nah, kita itihi dulu habarnya mengenai penetapan ngaran nang jadi tim saliksi anggota KPID tadi lah, gasan bubuhan pian. Dalam rapat paripurna nang dipimpin Wakil Ketua DPRD Provinsi Kalimantan Selatan Haji Kartoyo, Wakil Ketua Komisi 1 DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, Habib Hamid Bahasyim membacaakan laporan usulan penetapan lima ngaran calon tim seleksi KPID Kalimantan Selatan di hadapan peserta rapat paripurna. Penyusunan usulan calon tim seleksi ngini diulah dengan mempertimbangkan berbagai hal, termasuk utamanya ialah adanya keterwakilan berbagai unsur. Adapun lima ngaran calon tim seleksi tersebut ialah, nang pertama Drs. Haji Muhammad Amin, MT sebagai ketua matan unsur tukuh masyarakat, nang kedua Epri Rizky Monarsi, SKM sebagai wakil ketua matan unsur KPID pusat, nang ketiga Dr. Haji Muhammad Muslim, SPD, MKes sebagai sekretaris matan unsur pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, nang keempat Arif Rahman Hakim sebagai anggota matan unsur akademisi, wan nang kalima Drs. Haji Muhammad Tasrik Usman, MM, PD. Imbah disepakatinya tim seleksi ngini ulih peserta rapat paripurna, pimpinan rapat Haji Kartoyo, SM menyampaiakan bahwa imbah ngini cagaran dilakuakan proses lanjutan, termasuk tantang surat keputusan tim seleksi wan nang lainnya dengan tatap mahatiakan ketentuan nang berlaku. Nah, kula-kula seberataan, kami kacar jua nah handak minum atau makan wadai kaya buhan pian di rumah lah. Bujur. Bujur. Kayak bubuhan pian tuh kayak transfer energi ya, iya, lawan kami bujur banar. Di sini lah. Lawan pas banar hari ini hujan-hujan, lagi dingin, bakipas angin di rumah, basalimut jua, pas banar makan atau minum nang hangat-hangat. Bujur banar. Pas banar lawan habar nang selanjutnya. Pas banar habar nang ini, Ki lah, pian membahas hujan, apalagi tadi sudah kita habarakan jua beberapa habarnya mengenai musim hujan di Kalimantan Selatan. Kita berlanjut pulang banjir matan di bulan November. Hujan nang rancak turun di kabupaten ini maulah beberapa rumah warga Sungai Rutas tarandam. Ada 20 rumah di Desa Sungai Rutas tarandam banjir nang tinggi banyunya kikira 10 sentimeter di dalam rumah. Ini tuh kada di muka rumahnya aja, Ki ai, kada di pahumaannya aja, tapi sampai masuk ke dalam rumah. Nah, itu ngalih ibaratnya, apalagi misalkan barang-barang tuh banyak di bawah lah, di dalam, angkatnya ngalih. Lawan jua bahati-hati buhan pian seberataan kalau misalkan ada listrik nang bajuntaian. Nah, bujur. Itu di apa namanya, dibujurakan, dirapiakan dulu. Inggih, atau hewan-hewan melata nang masuk ke dalam rumah, apalagi rahatan banjir kayak ini kan rumah tuh jadi lambab jua karena cuacanya jua. Biasanya hewan-hewan nang kayak itu tuh ketuju kayak itu nah. Tapi ada jua nang unik biasanya kalau banjir tahun dahulu lah. Tahun dulu apa, Ki? Banyak masuk iwak ke dalam rumah. Nah, jadi kalau diunjuni buhannya. Oh, jadi kada usah lagi maunjun ke mana lah, ke dalam rumah pian maunjun. Iya. Ayo jajah lah, kita umpati dulu habarnya, gasan pian. Hujan labat nang turun di Kabupaten Tapin salawas samingguan ngini maulah 20 rumah di Desa Sungai Rutas tarandam banjir. Sampai tinggi banyunya di dalam rumah kikira 5 sampai 10 sentimeter, warga tapaksa guring wan bagagawi di rumah nang calap, marga kada ada wadah gasan mangungsi. Warga Desa Sungai Rutas Fitriani mamadahakan, banjir sudah ada matan November lalu, tagal beberapa hari ngini banyu masuk ke dalam rumah nang tingginya 5 sentimeter. Salamah jua mamadahakan keadaan nang sama, rahat subuh tadi tinggi banyu bakajutan naik sampai maulah tabangun, marga tilam nang diguringi basah. Marga banjir ngini, warga ngalih handak bagagawi, apalagi beberapa rumah warga ada nang rusak marga calap. Kaya ngini pang keadaan halaman SDN Pemurus Dalam 5 Banjarmasin nang ada di daerah Beruntung, Banjarmasin. Marga ada di parak Sungai Ganal nang ada di Banjar Indah, tagal sakulah ngini tatap haja takana banjir marga hujan wan banyu pasang. Halaman sakolah sudah tarandam babarapa hari nang tinggi banyunya di atas buku lali. Kaadaan ngini malaran mangalihi ka guru wan siswa rahat lalu di halaman sakulah. Apalagi amun handak masuk halaman sakulah, sabagian musti lalu lawang higa, sakira kada malalui di halaman sakulah nang tarandam. Banjir marga hujan wan banyu pasang tinggi atawa rob di Banjarmasin jua ada di babarapa titik. Banyu nang dalam ada di daerah Jalan Raya Dharma Wangsa, tambus Pamurus wan Pasar Kertak Hanyar. Jadi bubuhan nang bakandaraan apalagi roda dua harus bahati-hati sakira sapida mutur bubuhannya kada mati. Nah, pemirsa nang ada di rumah, kasihan banar lah bubuhan siswa atau guru tadi kada kawa lewat di halaman sekolah karena banjir tadi. Bujur banar. Nah, banjir marga hujan ngini wan banyu pasang tinggi atawa rob di Banjarmasin jua ada di beberapa titik. Banyu nang dalam ada di daerah Jalan Raya Dharma Wangsa, tambus Pamurus wan Pasar Kertak Hanyar. Jadi ujarnya pemirsa ai, bubuhan nang bakandaraan apalagi roda dua harus bahati-hati banar sakira sapida mutur bubuhan pian kada mati. Nah, berarti memang ada beberapa titik di Banua Kalimantan Selatan ini nang memang daerahnya tuh randah, Kila. Bujur. Nang memang tuh misalnya lagi hujan lebat-lebatnya tuh naik banyunya kaya itu nah. Tapi pian tahu lah, Azizah. Kenapa? Waktu banjir tahun semalam-semalamnya kalo lah, ulun tuh pian mencubai nih, banjir tuh emang dalam, bujuran banjir tuh dalam, bujuran dalam. Tapi ulun nih iseng aja bahasanya tuh, kendaraan ulun tuh lewatakan di banjir tuh, sakalinya mati. Sakalinya mati, bujuran. Karena handak mencobai kendaraan mati tuh nang kaya apa kalau di banjir. Nah, makanya jangan coba-coba nang kaya Iki lah. Mudahan bubuhan pian kada kejadian nang kaya Iki. Iya, jadi ulun supan sorangan mehirit kendaraan sampai tetamu ibaratnya jembatan yang tinggi pada kawasan yang banjir ini. Biar pian aja gin sakali mencobai, Iki lah, jangan bubuhan pian, jangan gin. Iya, nah, pemirsa, masih banyak lagi habar-habar nang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Kena kita habarakan pulang lah, ayu ja buhan pian menikmati dulu makanan dan minuman buhan pian di hadapan TV buhan pian. Jangan supan Babahasa Banjar. Kula Habar Banua masih lawan kami di Habar Banua lah, jangan supan babahasa Banjar. Kita sudah di panghujung sekalinya, Ki ai, masih ada lagi dua habar terakhir nang handak kami habarakan gasan bubuhan pian. Jadi buhan pian masih mengawani kami harus sampai akhir kaina lah. Nah, jadi ini ada habarnya mengenai Taman Van der Pijl versi hanyarnya tuh rasmi dibuka, Ki ai. Jadi Kota Banjarbaru tuh wahini baisian taman ramah anak bastandar nasional Indonesia. Nah, dalam parasmian ngini tuh langsung disambut ulih baratus kakanak nang bakunjung di Taman Van der Pijl ini. Berarti ini bahasa Balanda kaya itulah, bahasa Walanda. Nah, ulun ngalih jua nih membacanya Van der Pijl kaya itu. Tapi kada apa-apa, karena kita orang Banjar sama-sama belajar lah membacanya nang baik. Bujur banar, nang pasti bujur. Inggih, nang pasti ini rami banar, masalahnya ada ratusan kakanak jar nang sudah umpat jua nih di parasmian Taman Van der Pijl ini di Kota Banjarbaru. Kita habarakan dulu gasan bubuhan pian. Kota Banjarbaru wahini baisi destinasi wisata nang hanyar gasan keluarga, yakni Taman Bermain Ramah Anak Van der Pijl nang sacara resmi dibuka gasan umum. Imbah dibaiki, destinasi hanyar ngini diulah lawan babagai macam wahana permainan. Berdasarkan pantauan, baratus kakanak kahimungan di wahana bermain Taman Van der Pijl. Wali Kota Banjarbaru Aditya Mufti Arifin manyampaiakan, ruang bermain kakanak ngini marupaakan upaya percapatan Kota Layak Anak gasan mewujutakan Indonesia Layak Anak tahun 2030. Taman ngini menjadi satu-satunya taman ramah anak basartipikat nang ada di Provinsi Kalimantan Selatan. Wan taman ramah anak ngini sudah baisi standar nasional Indonesia atawa SNI. Kapala Dinas Parumahan wan Pamukiman atawa Disperkim Kota Banjarbaru, Abdus Samad manyampaiakan, proses penataan Taman Van der Pijl nang digawi ulih Disperkim Kota Banjarbaru ngini sudah dimulai matan bulan Agustus 2024 nang tuntungnya di bulan Disimbir 2024 dangan memakai APBD murni tahun 2024 hingkat 5,4 miliar. Aditya baharap dangan adanya wahana bermain ngini kawa mandukung tumbuh kambang anak secara optimal. Sahari imbah parasmian Taman Ramah Anak Vanderville nang andakannya di tangah ibu kota Prupinsi Kalimantan Selatan ditutup baasa. Marga fasilitas bermain kakanak berstandar nasional nang hanyar dirasmiakan mengalami berbagai karusakan imbah pengunjung bajurut datangan. Fasilitas bermain nang dirancang dengan standar keselamatan tinggi ngini diharapakan kawa menjadi ruang bermain nang aman wan edukatif gasan kakanakan. Tagal, imbah sahari baoperasi, babarapa bagian matan permainan tamasuk peralatan wan struktur taman tadapat karusakan nang cukup signifikan. Patugas kaamanan taman Muhammad manyampaiakan, operasional taman ditutup samantara marga rusakan. Hal ngini disababakan pas malam Ahad nang lalu jumlah pangunjung mambludak wan taman nang saharusnya gasan dimainakan kakanak umur 3 hingga 10 tahun, sakalinya dimainakan ulih bubuhan nang tuha jua. Samantara salah saikung pangunjung, Ahmad, mangaku kecewa marga penutupan ngini. Tagal jua manyayangakan taman nang saharusnya gasan kakanakan, sakalinya dimainakan jua ulih urang tuha. Taman Ramah Anak Vanderville merupakan fasilitas publik nang sudah sangat dihadang-hadang ulih bubuhan masyarakat, tarutama gasan kaluarga nang mahabisakan waktu bersama kakanakan di ruang terbuka nang aman. Masyarakat baharap perbaikan ngini kawa maningkatakan kualitas taman, sahingga kadada lagi kandala nang mahalangi bubuhan kakanakan gasan bamainan di taman tersebut. Nah, kula-kula seberataan tadi kan habarnya apa tadi lah? Mengenai Taman Vanderville di Kota Banjarbaru. Itu sekali lagi dibaiki. Dibaiki. Dan kita hadang-hadang untuk pembukaan lagi fasilitas publik ini gasan kita sabarataan. Jadi buhan pian jangan sedih lah, karena kawa lagi dinikmati untuk wisata yang ada di Kota Banjarbaru, Taman Vanderville. Bujur banar. Nah, setiap segmen terakhir kita ada bahasa Banjar nah handak kita sampaikan gasan buhan pian seberataan. Nah, dua kosakata bahasa Banjar, Kila. Iki dulu kah? Iki apa, Ki? Aziza gin dulu. Oke. Kada handak dulu. Aziza dulu. Iki ayu ja, ayu ja. Ya, Pak Aziza. Nah, jadi ulun ada satu kosakata Banjar nang rancak kami sabutakan di program Habar Banua ngini. Kita rancak manyambat rahatan. Nah, bubuhan pian tahu lah arti rahatan ni apa. Jadi rahatan itu artinya saat atau pas lagi kayak itu nah lah. Gitu. Jadi rahatan hujan berarti saat hujan. Kayak itulah. Kayak itu. Kalau ulun bahasa Banjarnya bajurut. Bajurut. Bajurut itu artinya berurut atau berjejer. Berjejer. Beurutan urang nang datang atau bejurut urang nang datang, nang kayak itu, pemirsa lah. Sudah kita padahi gasan bubuhan pian dua kosakata atau bubuhan pian handak manambahiakan. Boleh lah. Boleh banar, langsung di komen YouTube TVRI Kalimantan Selatan jua. Nah, ayo ja pemirsa lah, terima kasih banyak buhan pian seberataan sudah mengawani kami di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Di Ahad kamarian ini. Wan jua kami mengucapkan terima kasih gasan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan. Bahasa Kalimantan Wiki. Wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya dan seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih gasan buhan pian seberataan. Tentunya ulun jua Rizky. Dan ulun Azizah pamit dan mudahan pian sehat barataan selalu mengawani kami di Ahad kamarian Habar Banua minggu selanjutnya. Akhir kata, jangan supan babahasa Banjar.